Аллаху акбар, Аллаху акбар. إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد Фӏыщӏэ Алыхьым худощӏ, псоми я тепщэм, зи ӏущыгъэмкӏэ псори зезыгъакӏуэм, псори зэблэзыгъэкӏым, зи гущӏэгъур сытми лъэӏэсым. Щыхьэт дытохъуэ ди Тхьэшхуэу Алыхьышхуэм и закъуэныгъэм, дунейми ахърэтми я Тхьэм, уи щхьэ зыхуэбгъэтӏылъ хъуну нэгъуэщӏ зэрыщымыӏэм. Щыхьэт дытохъуэ Мухьэммэд лъапӏэм сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и бегъымбарыгъэм, иужьрей лӏыкӏуэу цӏыхубэм къызэрыхуагъэкӏуэжам, и къалэнри нэгъэсауэ зэригъэзэщӏам. Муслъымэн жэмыхьэт, Алыхь Иным иужьу къригъэхыжа тхылъ лъапӏэм, Къурӏэн лъапӏэм, Деплъыжмэ, мис мыдэ аят къакӏуэу дыщрохьэлӏэ, Юӏти лхьикмэтэ мэн ешаӏ, уэ мэн юӏтэ лхьикмэтэ фэкъэд ӏутие хъайрэн кэсира, жиӏэу. Зыхуейм, Тхьэм зыхуейм ӏущыгъэр бгъэделъхьэ, жи. ӏущыгъэ зыбгъэдалъхьами хъерышхуэ, фӏыгъуэшхуэ къыбгъэдалъхьащ, жи. Бегъымбар лъапӏэми алейхи сэлату уэсселамым и псалъэхэм къахощ, мы дунейм зыгуэрым уехъуэпсэнумэ, узэхъуапсэ хъуну щыӏэр закъуэтӏакъуэщ, жиӏэу. А закъуэтӏакъуэхэм ящыщ ӏущыгъэ зыбгъэдэлъу, зи ӏущыгъэм хуэфэщэжу дунейм тет цӏыхур. Апхуэдиз хъерыр зыпыщӏэжа ӏущыгъэм, хьэрыпыбзэкӏэ аль-хикмэ зыхужаӏэм, къикӏ дыдэр сыт, абы хиубыдэри хэт? ӏущыгъэр, аль-хикмэр ар ӏуэху бгъэдыхьэкӏэ узыншэ убгъэдэлъынра сыт исми теухуауэ. ӏуэху къезэгъыр къыщезэгъым и дей къызэрезэгъым хуэдэу пщӏэуэ щытмэ, блэжьмэ, щхьэж зэрыхуэфащэм хуэдэу, къызэрилэжьым хуэдэу удекӏуэкӏмэ, ӏущыгъэ убгъэдэлъура. Мис апхуэдэу ӏуэхум убгъэдыхьэмэ, ӏущыгъэу щыӏэм я щхьэу щытыр укъэзыгъэщӏа Аллаху Тэхьэлар пцӏыхужынра, абы и хьэкъыр хэт и хьэкъми япэ зэритыр пщӏэжынра, абы и фӏыщӏэр хэт и фӏыщӏи ипэ къызэрищыр пщымыгъупщэнра, абы и гущӏэгъум ущыгугъынра, и гьэзабым ущышынэнра. Абы къыкӏэлъыкӏуэу ӏущыгъэм щыщщ Алыхь Иным и унафэр ди дей къэзыгъэса бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и хьэкъыр пщӏэныр. Пщӏэныр, ар Алыхь Иным и дей къикӏа цӏыхуу зэрыщытыр, нэхъ цӏыху ӏущи мы дунейм зэрытемытар, иужьрей динри къызэрихьыжар, мы дунейм динуи хабзэуи тетым абы къихьыжа диныр я тепщэ Алыхьым зэрищӏар. Адэкӏэ ӏущыгъэм щыщ нэхъыщхьэмрэ нэхъ мыхьэнэ зиӏэмрэ япэ пхуигъэщу мы дунейм утетыныр. Цӏыхур зэрыӏущыр, ӏущыгъэ зэрыбгъэдэлъыр къэзыгъэлъагъуэхэм ящыщ фӏы зыгуэрым къыхуищӏамэ, ар щымыгъупщэныр, абы и фӏыщӏэр имыгъэкӏуэдыныр. Апхуэдэ дыдэ а къыхуащӏам хуэдэ дыдэ хуимыщӏэжыфмэ, Куэдрэ дугьэ хуищӏыныр, мис иджы, мис иджы а къысхуищӏам пэувыжауэ къыщӏэкӏынщ ар жиӏэхукӏэ. ӏущыгъэм, хьикмэм щыщ зыгуэрым щыуагъэ гуэр дэплъэгъуамэ, гущӏэгъунэкӏэ абы уеплъыныр, уэ езым игъащӏэм гуэныхь къыумыхьа, щыуагъэ гуэри зэи пӏэщӏэмыкӏа нэхъей укъепсэлъыхыу, удэпсэлъейуэ умыувыныр. ӏущыгъэм, хьикмэм щыщ цӏыхум зы щыуагъэ гуэр дэплъэгъуамэ, а зы щыуагъэм фӏыуэ бгъэдэлъыр уимыгъэлъагъужу умыхъуныр. Атӏэ псыежэх къабзэм утхъуауэ псы ткӏуэпс зыбжанэ хэткӏуэмэ, ар ахэр къызэрыхэмыщым хуэдэ дыдэу цӏыхум и фӏы куэдым къыхэщын хуейкъым и щыуагъэ зытӏур. Мис ар а иужьу къыхэдгъэщар зэкъуэшхэм, зэныбжьэгъухэм зэрехьэлӏам хуэдэу зэщхьэгъусэхэми ятеухуа, цӏыхухъу ирехъу, цӏыхубз ирехъу, зэщхьэгъусэхэм фӏыщӏэр ягъэкӏуэд хъунукъым, зы щыуагъэм псори ящигъэгъупщэж хъунукъым. Ла ефрэк муӏминун муӏмина, ин сэхъитӏэ минха хъулукъа, радия минха ахъэр, жеӏэ алейхи ссалату уэссэлам, муӏмин цӏыхухъум, жи, и щхьэгъусэ муӏминыр илъагъу мыхъужу ӏуэхур абы нырыремыгъэс, жи, атӏэ зы хьэл гуэр игу иримыхьу дилъэгъуами, игу ирихьу нэгъуэщӏ хьэл дигъуэтынущ, жи абы. Уеблэмэ, а щыуагъэхэм теухуауэ къэщтэнщи, языныкъуэм дей къэхъуращи, щыуагъэм теухуауэ щэхуу, дахэу чэнджэщ цӏыхум естын жыпӏэрэ, утӏысрэ уепсалъэмэ, удэуэршэрмэ, щыуагъэри мыщыуагъэу, атӏэ уэ ущыуэу апхуэдэу къыбгурыӏуауэ къыщыщӏидзыжыр мащӏэ. Мис апхуэдэщи, ӏущыгъэр и лъабжьэу, зэгъэзэхуауэ, зэпэлъытауэ, зэпэшэчауэ ӏуэхум убгъэдыхьэмэ, псори нэгъуэщӏ мэхъу дунейм. Псори нэгъуэщӏ плъагъуу мэхъу. Арамэ, ӏущыгъэр ди гъуазэу щытын хуей сыт исым теухуауи. Алыхьым сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтха. Ӏущыгъэкӏэ Алыхьыр къытхуэупсэ, пэжыр къытхуэлъагъуу, къытхуэлъэгъуами дыхуэпэжу, пцӏыри къытхущӏэгъэщу, къыщӏэщами дыпэжыжьэу Алыхьым дигъэпсэу. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.